Oh, Umi, Umi. Buat pelanggan kita yang satu ini kita kasih diskon banyak. Tenang aja. Anu. Pok, ini baju ayah mahal setengah ampun ya. Lu pade harus nyuci ini baju hati-hati. Dengan perasaan. Nih, ayah Bunga sekuntum di atas beton. Assalamualaikum wahai penonton. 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 Kayak orang pacaran. Hari ini kita bakal ngebawain cerita dalam negeri. Bumbu Dapur. Siapa yang udah tahu judulnya? Benar, muka pada demek-demek semua. Jadi acara kita hari ini judulnya Bawang Putih, Bawang Merah. Lo pade udah pada kagak sabaran kan? Musik. Ya, lihat ya. Ngoroknya kayak knalpot soak. Iya, tumben ya. Biasanya kita nih yang ngebadak hari gini nih. Kenapa jadi dia yang ngebadak sekarang? Ayo kodok. Baunya asem. Ih. Woi. Wah. Oi. Wah. Woi. Wah. Woi. Wah. Gua rasa dia rabies nih kayaknya begini-begini dari tadi. Wah. Bangun! Kenapa tuh? Ah, gue gibeng. Cia, cia, cia. Dah, dah. Tidur lagi ya. Dapat bener nih Ini orang. gue punya ide. Dua, tiga. Kebakaran! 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 Apa kita sebut apinya? Jam 12 lo belum bangun juga. Ngapain aja lu? Tidur. Ya udah ya, gua tahu. Kenapa lu tidur? Ah? Tunggu, tunggu. Duduk dulu nyantai. Nyantai, bro. Tadi ada kebakaran di mana, Nya? Sini. Mana? Lo tahu gak sih tugas lo apaan, bawang putih? Tahu, Nya. Apa? Nyuci, ngepel, terus ngasih makan anak beruang nih. Kata Pak RT, sesama beruang kagak boleh saling menghina. Kata Bu RT, boleh. Jangan diperpanjang. Dek, gini. Sekarang mana makan siang kita? Hah? Makan siang. Ah, Maafnya, belum siapin. Capek dari tadi nyuci mulu. No, baju pelanggan. Masa ayo suruh nyuci sofa sama kasur. Kudu dicuci juga. Susah. Lu perannya di sini bawang putih. Iya. Bawang putih itu kalem. Kalem. Kagak boleh begitu. Iya. Itu emang udah tugas lo. Itu emang udah tugas lo. Tugas lo nyuci sofa, nyuci apa? Masih mending lo daripada gua kasih nyuci pesawat tempur. Gimana tuh? Ya udah, sekarang lo bikinin nasi uduk buat makan siang kita. Sekalian nasi tumpeng juga. Iya. Hah? Penonton. Ini katanya. Miatnya. Nyan, nyan. Oh, untuk Mume, Mume. Buat pelanggan kita yang satu ini, kita kasih diskon banyak. Tenang aja. Anu. Pok, ini baju ayah mahal setengah ampun ya. Lu pada harus nyuci ini baju hati-hati. Dengan perasaan. Nih, ayo contohin nih cara nyucinya. Nih, gini. Lu mau nyuci mau nyinden lu. Coba sini, sini. Ayo contohin ya, ayo contohin ya. Lu nyatunya kayak mancing. Lu nyuci udah kayak iklan sabun mandi. Biarin aja. Eh, Pok, baju ayah jangan lu tarik-tarik ya. Nanti rusak, mahal gitu loh. Nah. Pokoknya entar oleh ayo balik lagi. Mau ambil cucian. Iya. Itu malam ayo mau ke pesta. Oh, itu ya. Itu tenang aneh, nontonnya baju itu kalau Eh, lu jangan banyak lu, mau ngimong lu. Ah, bentar, nggak jelas. Eh, jangan ngelenek-ngelenek gue, ini udah dari tononya. Oh, gitu. Nih, kalau kagak jelas tarik. Jelas kalau kayak gini, nah, kan nggak jelas lagi. Udah kita SMS-an aja ya. Boleh, bisa. Ini, pergi. Eh, tunggu. SMS. Emangnya di kamu ada HP gitu ya? Ada, lu aja kasih. Rio ini. Oh iya. Ya udah deh. Lu, hati-hati lu. Iya. Beres. Udah beres. Nah, boleh, ya, boleh ya. Makasih. Bawang putih. Ada kerjaan buat lo. Ih, sebel nih, tinggal di hutan mulu. Eh, penonton. Lagian dia mau tinggal di mana ye? Terus kalian penonton deh. Ayo nih pengen ke kota, jalan-jalan. Eh, penonton. Ini orang nyuci mulu, demen banget nyuci ya. Iya burung. Demen kali dia tuh hobi nyuci. Hobi-hobi singkong. Ento obe, bukannya hobi. Ya elah cakep-cakep. Eh tiap hari kudu nih bolak-balik ke kali buat nyuci. Dikira mesin cuci. Kalau lo bete, mendingan lo curhat aja sama kita. Iya. Hah? Tiap hari gue kudu curhat sama lu pada. Iya betul. Bisa stres gue. Kita aja nih yang hewan. Udah PA kayaknya ngomong sama lo. Cibeton dimakan kucing gaul. Eh penonton, boleh dong gua mancing di sini? Buah duren. Eh buah terbalik penonton. Buah semangka, buah duren. Eh kagak nyangka ada cowok keren. Tapi ngomong-ngomong, boleh kenalan nggak? Boleh. Halo. Mau ngapain ke sini? Yeah, kan udah ayah bilang ayah mau mancing. Mau mancing. Mau mancing. Boleh deh, boleh. Kalau Ame yang mancing boleh. Yakin nih? Boleh sinian kek. Tapi ditemenin sama adek ya? Boleh, boleh. Jangankan temenin, pacaran aja gue mau. Larep ya penontonnya? Eh, belum kenalan. Oh iya. Nama ayah Bawang Putih, tapi panggil aja Jessica. Ayah juga nih. Nih, kenalan. Nama ayah Somat, tapi panggilan ayah Jerry. Bang, bang, Jerry, Jerry Gan. Emang hewan tuh kagak pernah di sekolah.